Ke na le Morena Sekoiliata ke moruti wa setjhaba sa Modimo ka mona ka Makgalaneng. Hoba re qete ho etsa tshebeletso ya bongwe ba kolobetso ka kereka lebitsong la Jesu ka nokeng. O ile a ba le polelo ya e buang, mme ya ileng ya etsa hore ba qetang ho kolobetswa ba tswe ditaba. Ke lakatsa hore a ka bua hona mono fela. Oh ya ntate, ke a leboha ntate ka ditaba tseno. Ona di dintho tse ke di hlokometseng ha bomme le bontate ana ba tswa ka letsheng ka mona tse ke lang ka di bona. E leng ditaba tseno tse be seng ba di boletse. Jwale ke na le kutlwisiso hore taba ena ne sa ndule hantle hore ba tlo tsamaya ka ditaba tseno tse ba di boneng ho nyoloha ka letsheng Makgalaneng. Jwale taba eno ha e ka ba ya ntshwara hantle ya ba mona mo ke botsang potso hore na le leboha fela jwale ditaba tseo Modimo a le seno le tseng tsona le bontshitseng tsona le sa bue ka tsona. Ka kopa le bue ditaba ka ba ka qala ka mme Masosa pele ka re mme ke kopa o bue ditaba tseo Modimo a seno le tseng tsona o tswa ka letsa ya ba ke tla ho ntate le moradi a ka ga di tlise ke batho ba neng ke bone Modimo a ba senolela ditaba tsa mofuta ono seng ba di hlalositse kaofela. Ke a leboha. Ke a leboha.